bát khi nhom bậc cả nát trong sông cát thoại mộng cúm bậc đại chư côn cướp rong chư ti cướp sư gara sông lộc bon cai cướp chim liệp xua sông đại lục chim tiêu chư ti cướp lộc bông cúa nâng sông chim liệp xua ai đom lộc chim tiêu lục lục sậy liên cả nhà bom bộ rùm chiến tiếng khăn ông nâng cai bậc tế chư ti cướp nâng chư ti rọp an ba nâng khăn ông cả bề thảm đi cứ địa ti vi phía bậc đại ca sông cúm rồi bỏ dưỡng cơ tài anh ta vơi một chuông bọn bộ rùm chiến lục ta lục dây miền mình đảm bày tạm đàn tốt sở ná có được chế tạm đàn sở đám nâng bị trả ná cho mùi nâng địa tì được bỏ dưỡng đời càng bị tì được bỏ dưỡng đi có tài anh ta lượng dốc nâu bật kà chiến xâm khánh chỉ bị xếp tệ tôn tự nâng bác cho bọn lập hiếp nền nhạc nơi dỗ bái đảm bày thư vừa cả bồn dốl nâng bóng phư chún tự đo chân rùm chiến tục chế cả xoay dốl xoay đăng thoảng đài ไอ้จะทอมาดาในขนมในตีบอยยังนี่ลูกบันดชมพอลวรุนประเทียนบัตชีสถานปรารถวิจีก็ลูกแต่งแต่ปนอลกติยุจีเรื่อยเรื่อยดามใบถือกาปุญญลนังบอมพลื้จูนตะอลจนรวมจีตตกจีกาปิจารณาไอ้สำหรับอิตรายนี่ประเทียนบัตสำคัญได้เลือกยกหมอกปุญญลนังบอมพลื้จูนตอนเบียนลูกบันดชมพอลวรุนจีเวคมันนุคือแตะตรงตัวนังสกามาเพียบในแนวนโยบายมวยจมดวนได้กำปองตายบังกอเจ็บปัญหาได้ทั่วเอาไปเจียวปรัดมวยจมดวนโต้เบียนกาพรจะล้อมตะลือปฏิกาเซิงเซิงแต่การเบียนหรือขนมสังคมการไปเจียวบ่อยยืนเอาไว้ได้สำคัญคือยึดจังเลือกยกหนึ่งจะรักระบอบลูกสุยาสุบดีได้ขนมเดียมลูกนุชีแนวริกาปิเซระบอบองกาสาวเจี๊ยนได้แต่งแต่ตุ่มและคลุ้นระบอกก้อนหมกตรมจีเนี่ยนอมปีระบอกกระดาษปะไปช่างให้จิตตู้เต๋อยังเคยหายเรียรัฐบาลแต่แต่ปฏิกรรมปุ่นยุลตุกันสู้บอดีจุ่มวิญเอริยาบอดดอกโคชกองระบอกก้อนจีบิเซกิกาเจ้าประกันเตียงงงเงิดงงงลมาเลยเรียรัฐบาลโดยจีกรรมบุญเชี่ยขมียนกากรุปสติมนุหรือก็สติมนุในกรรมบุญเชี่ยด่าถอยกร้อยหรือก็เกี่ยวกับปัจจัยธรรมไตมันจืดเรื่องตัวมุกเจียดามละหนึ่งละแต่นี่เชี่ยสมได้ระบอกระดาปะปะช่างในการบุญเชี่ยรวมจะบุญหนึ่งสมได้ระบอกองค์การส่งกุ้มสิบวันปะช่างในการบุญเชี่ยได้แต่งแต่เลือกยกกะในนี้เกลือเรื่อยดามใบบ่นล้ำภายในปัจจัยบรอนปนตายเรื่องนี้ยังจัดตกท้ายเจียเรื่องสามัญธรรมดาแต่หายได้เจียมีเยียดหนึ่งเจียปะไปนี้ระบอกระดาปะปะช่างในการบุญเชี่ยก็ปัญไตเอาไว้ในกูเอาชงล้อหนึ่งกูจังสายผมพอดตรังทาขนมเดียมจนบ่อเต็มเหมือนเนี้ยได้เบียนตู้เด็ดตีตรำไตจีเนี้ยเรียกาปีเซระบบองกาสามเจี๊ยนใบเจี๊ยมันบานบ่มปิ้งในตู้เด็ดตีหรือก็ส่งเกตหรือปฏิกาเนี่ยบานจุบ้าหายจับโยกสมได้ระบบกระดาษปะไปช้างโยกตึบสอบสายทื่อหักไปโดยเจี๊ยสมตัวหายจับโยกสมได้ขณะปะประชางนั้นยกหมกปราประได้จากการเขาชกงตัวนั้นอารมณ์ระบอบปีปรอดขมายได้กุมปงแต่รู้นึกขนมสงกุมการปีจีในปีปัจจุบันจึงจุ่มเป็นปัญหาในฉบับหนึ่งดอลสมดัวตัวการลูกบันดชมพอลวรนแต่มาดองบาจมฤทธิ์สู้ลูกบันดชมพอลวรนบาเฮสู้ลูกชาสเตะบาสมออกก้นลูกบันดบาสุขสบายจิตได้บาบาสุขสบายบาออกคนได้ลูกมันดัดแต่จะเรื่อยๆลูกมันดัดแต่งแต่จำนายไปวิเดียดำเบียนดำไหลดำใบโจรวมปุญญลนั่งบ่มพลื้อติดตามสำนัวปีกรรมวิธีวิเพียรปฏิการสังคมว่าเอาไว้ได้ขยมจังเอาลูกมันดัดช่วยบ่มพลื้อในขนมหรือไตรนี่คือแตะตรงแต่นางเอริยาบอดระบอบลูกสู้บดีด้วยลูกมันดัดเฉลี่ยพายธาสู้บดีนี่ก่อนเมียนตัวนิตีมวยแบบนู้คือจีเนอริกาปิเซระบอบองกาสาบจีเจียนนี่ได้ยืนตะตูสกอลก็ปนใต้ตรงพื้นนั่งสกามาเพียบระบอกก้อนเวียบตัวสระละตัวนั่งอาไว้ได้จีตัวนิตีหรือก็เอาไว้ได้ไปจีบรถบานเคยบานดังจีตัวเต้าคือยืนเคยท่าสมได้ระบอกขณะปะไปช้างเต้าบานลูกสู้บดีนี่จมลองโยกแต่งสร้องหายทั่วกาบ่มพลื้นนั่งสับสายแต่กระดองให้ประตอมเบาของเมียนกาบนโตในสมัยนี้ปีกันหนาปะประช่างรวมจะบุยนังองกาสังคุ้มซีเวลประช่างได้ยังเคยท้าสู่บุตรดีนี้หักไปโดยจินเนี่ย
lụa khuôn ở cái nạp bạc và chẳng thể mà đòn. Chẳng chung với những ế đi dạ bọt nâng trẻ rắc là bó xù bụi đi lúc mà đất miền ấy đảm bày thử cả bóng phứ chún chung ruộng chị bỏ dương bán. Bà, ạ con nà. Bóng phá ông chị bà rõ ta đang thà ta lúc xù bụi đi miền tu nịt ti chì nhạc nôm bìa bì xe rưu còn nhạc rì ca bì xe rồi bỏ ạ kẹ lì ca rì ca ông ca xạ chế chết. ពាក់ព័ន្ធនឹងកិច្ចការសិទ្ធិមនុស្សនៅកម្ពុជាហ្នឹងតានៅទូនីតិជាអ្នករាយការណ៍ពិសេសហ្នឹងគេត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចបាទដើម្បីឲ្យវាប្រត់ដឹងឲ្យច្បាស់កុំឲ្យយើងមានការភាន់ច្រឡំចំពោះភារកិច្ចរបស់លោកសុបឌីបាទហើយមួយទៀតទៅយល់ថាតើហេតុអីបានជាអង្គការសហជីវិតជ្រើសរើសមនុស្សម្នាក់ឲ្យធ្វើកិច្ចការជាអ្នក រីកាពិសេសក្នុងកិច្ចការសិទ្ធិមនុស្សនៅកម្ពុជាគឺយើងទៅទទួលស្គាល់ថាកម្ពុជាក៏ដូចជាបណ្ដាប្រទេសនានាជាសមាជិកក្របអង្គការសហជីវជាតិបាទហើយអង្គការសហជីវជាតិនឹងជាស្អីអង្គការសហជីវជាតិមិនមែនជាច្បាយនៃរបស់ប្រទេសនីមួយៗទេបាទផ្ទុយទៅវិញអង្គការសហជីវជាតិគឺជាអង្គការសមាជិកភាពរបស់បណ្ដាប្រទេសនានា ដែលធ្វើការងារផ្អែកទៅលើគោលការណ៍ជាអង្គការអន្តររដ្ឋាភិបាលបានន័យថាអង្គការសហជីវជាតិស្នូលនៃការងារបំពេញការងារជាមួយនឹងប្រទេសនានាដែលជាសមាជិកគឺធ្វើការងារក្នុងលក្ខណៈជាអន្តររដ្ឋាភិបាលបាទដូច្នេះរវាងអង្គការសហជីវជាតិនិងកម្ពុជាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកិច្ចការសិទ្ធិមនុស្ស គឺអគ្គលេខាធិការអង្គការជាតិជាអ្នកដឹកនាំស្ថាប័នកំពូលទាំងមូលហ្នឹងគឺគាត់ត្រូវបញ្ជូនមនុស្សម្នាក់ព្រោះគាត់មិនអាចមកធ្វើកិច្ចការផ្ទាល់ទេបញ្ជូនមនុស្សម្នាក់ឲ្យបំពេញការងារសិទ្ធិមនុស្សសហបកាជាមួយនឹងភាគីកម្ពុជាហើយកាលណាយើងនិយាយពីភាគីកម្ពុជាមិនមែនភាគីគណៈបព្វឆាំងទេគឺនិយាយអំពីរដ្ឋាភិបាលព្រោះយើងហៅថាអន្តររដ្ឋាភិបាលបាទហ្នឹងឯង អញ្ចឹងលោកសុបឌីត្រូវបានអគ្គលេខាធិការអង្គការសហជីវជាតិចាត់តាំងជាអ្នកយកព័ត៌មានផ្សេងៗនានាពាក់ព័ន្ធនឹងសិទ្ធិមនុស្សនៅកម្ពុជាបាទហើយតើការយកព័ត៌មានផ្សេងៗពាក់ព័ន្ធសិទ្ធិមនុស្សនៅកម្ពុជាដើម្បីធ្វើជារបាយការណ៍ជូនទៅអគ្គលេខាធិការអង្គការសហជីវជាតិគឺគេធ្វើក្នុងគោលបំណងអី មិនមែនគោលបំណងដើរតួនាទីជាបលិសសិទ្ធិមនុស្សរបស់អង្គការសហជីវជាតិទេបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរត្រូវចាំឲ្យច្បាស់អត់មានទេក្នុងពិភពលោកមិនមែនបុគ្គលម្នាក់មកពីអង្គការសហជីវជាតិឬក៏គ្មានតួនាទីទេគាត់ជាបញ្ជូនឲ្យធ្វើជាបេសកកម្មពិសេសឬក៏ជាអ្នករាយការណ៍ពិសេសហ្នឹងមិនមែនដើរតួជាបលិសសិទ្ធិមនុស្សទេដើរតួជាអ្នក ការងារមួយជាការយេសងគឺជានិយមតំណាងមួយរវាងអង្គការសហជីវជាតិនិងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកិច្ចការសិទ្ធិមនុស្សក្នុងគោលបំណងលើកស្ទួយនិងធ្វើឲ្យកាន់តែប្រសើរឡើងវិវត្តកាន់តែល្អឡើងនៅការងារសិទ្ធិមនុស្សនឹងឯងឥឡូវយើងមើលតើលោកសុបឌីបានធ្វើការងារក្នុងក្របខ័ណ្ឌនឹងគោលការណ៍នឹងទេលោកសុបឌី មានបានបំពេញតួនាទីជាលីយ៉ាសុងជាអ្នកដើរតួភ្ជាប់រវាងអគ្គលេខាធិការអង្គការជាតិជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាទេពាក់ព័ន្ធនឹងកិច្ចការសិទ្ធិមនុស្សដើម្បីឲ្យលោកសុបឌីឬក៏អ្នកណាផ្សេងទៀតទូដោលោកសុបឌីក៏ដោយដាក់អ្នកណាផ្សេងទៀតដោយដើម្បីឲ្យកិច្ចការក្នុងការរាយការណ៍ពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងសិទ្ធិមនុស្សវាតទៅបុគ្គលនឹង មានការយល់ដឹងដូច្នេះលោកសុបឌីមានហើយចំណេះដឹងហ្នឹងប៉ុន្តែជាមួយនឹងចំណេះដឹងលោកសុបឌីត្រូវតែធ្វើការជាអធិភាពគោលដំបូងបង្អស់គឺជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលបាទឬក៏តំណាងសមត្ថកិច្ចកិច្ចការសិទ្ធិមនុស្សរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាហើយបានគាត់អាចទៅសហការជាមួយនឹងអង្គភាពឬក៏នឹងនាយកផ្សេងៗទៀតដើម្បី
khuôn bàn thuốc kết ca cho mùi nâng phía kỳ rõ thả bì ba Campuchia. Tại dân mơ ta lục xúc bật đi, dọc nẹ na chìa mù lật hàn cu này đại cụ. Lục xúc bật đi, bà ra chơi rõ hốt cho mùi nâng đại cụ rứa có xùm rạch ở bàn thàn đá nẹ na chìa đại cụ ca nghe. Vì phía xa ẩm phía kết ca sức nốt cho mùi khót nâng không chú rõ thả bì ba lục xúc bật đi bà ra chơi. Hai bà ra chơi rõ bò lục xúc bật đi ní. Tích tư tùm lẹc hòa tha mà bì rõ thà bì bà cái hai ạc miên chăn tẹt thôi ca chung mùi khâu hai. Bà sân chia rì rõ thà bì bà Campuchia bùm miên chăn tẹt thôi ca nghe chung mùi ạc kẹt lì khá tì ca rà thán á. Rư gò ạc kẹt lì khá tì ca ông ca sạch chiếc rư gò chung mùi nâng ai đọng ạc kẹt lì khá ông ca sạch chiếc đó. Campuchia mân tù tù dơ bục côn mà nét đè đom ạ kẹt lê kha thì ca ông ca chết chặt tăng ai mà thôi chỉ nét nom bịa rư còn nét lê kha bị xe nó tê rì rõ thà bị bát ai phải xe thay dương khóc khơi nhây ta phiếp tôn phân nâng sổ chăn tẹ bó rõ thà bị bát ca mì chia chủ mũi nâng ông ca sợ chết bẹp bó nướng sức mà nó bẹp bó nướng chấn xong bây giờ nâu ở đom song ca này ca giả lai ở đom song ca sức mà nó bó ông ca chết chăm nơi ca mì chia nữa. Lúc bè xu ca lực môn á, chả rất ông át hô hẹt bần đài rọt thà bì bà Campuchia ọt thơm mốt rồi hốt đó bục côl nó mình cài cho đặc tế bằng những bạc đi xa bục côl tại dương ọt bạc đi xa hết cài giả lại trên thả bán này. Tại bằng dây chìa sức chìa rọt ai kể đi ở thơ bật tái dương cả ảnh lúc cháu bằng chọc bê xa cam này cài giả lại bỏ đồng xong càng càng chết bán này. Vì phú Campuchia bùng miên cái tập bậc cách đách nát để trừ khi bình chia ai mà bậc cao ở bàn thế dùng tam cách bồn biên sản phẩm công bà ri cao dụng muối cứ khi bán bồn biên khí nông ca ai miên cao giả lai ở đông sòng ca nâng miên bê xa chân bì xe rư gọi đồng nàng ông cao ở chiên bẹp bọn sân mà nốt bần đáy bê vì lia bần to bì mùi chân nam tơ mùi chân nam rư kho ca bần to ở miên to thật tiết cứ cách bồn biên bàn túc xích xoay xâm rạch xâm rạp riêng rõ thà bì bà để cả lá phía cả bỏ chân áo. Bố ca cao dự sập mũi cứ dương ở toàn miên rõ thà bì bà ruông khá niên ở lào thì chẳng hãy bàn kê bồn biên khá niên ai bà cao ở nâng nông ổn rạc ca ở nâng hãy nơi bê đai ổn rạc ca trực bàn bằng chóp sập hìa trực bàn bằng cát rõ thà bì bà trực bàn bằng cát hay mà đò lỡ dương buôn là nát ta hay nơi khá nông cách bồn biên xoay nơi phía công phà rí kê bàn phép ấy miên tờ nơi khá nông ổn rạc ca thế phát ổn rạc ca kết thúc ai sức xoay xâm lạch bọc Campuchia đã chỉ rốt ai kỳ rí ở thầy bật tay ấy. Nhưng kết mớ buôn ni tì ca mà đọc bê ní nè rốt thà bì ba Campuchia lên nguyên cái tập bật cách đại thử tại bắt đầu ai ảnh nát rứt bằng to ảnh nát rồi bọc ca giả lại ông ca giả chiếc thế vấn đề rốt thà bì ba Campuchia ai đầm lấy ông bì cách xa bọc bà ca sức mà nốt chủ mùi nâng ông ca giải chết nè bán sốc chết bần to mùi chân năm rồi hốt mà đọc bề nè hai mùi tiết ruộng tiền lục xúc bực đi rứa co tu nè ti chìa nẹ rì ca phì xe co rì rò thà ba Campuchia miên sức cực kron khăn ông ca phì nết ẩm pi chả rắc lẹ khả nạ côn xùm bát thà rò bọc bọc côn nâng ạ đôi dương hướng cái ca tu chân. Bà sân chi rì rõ thà bì bà bùm miên sổ chăn tiện thưa ca nghe cho mùi lục xúc bật đi. Campuchia miên sít sna từ ai đó mà kẹt lê khá thì ca ông ca ở chết phát đâu bà cô lưng. Bà, ai lâu ní có xong phê về liên xâm rạp bên tay sân. Ba bản tòa bị bàn xâm rạm bánh mạch nhất trong bàn cò nâng bắt đầu xâm đua chỉ bản tòa chùn lục mình đất trong phá vô rừng bàn. Trong trọng đoạn nhất trong tròn ai lục mình đất bắt đầu trong trọng đoạn này bản tình. Chỉ tu tâu dân khuyên thật sự bộ đi đi cư bị chia bỏ rọt khả máy kỳ thật bàn xóa cho bà hai nâu mì giết bà quản. Có bản tay à vấy để chọn ai lục mình đất chùi bình chạy bản thèm nâng cư trọng thà. Chỉ tu tâu nâu bê lại cả nạ bạc bởi chăng và cá hết ở rừng mùi lạng. Hãy bê lúc cứ sống công xì vấn đại biên kẻ hào thà nâng đề ca phải chàng nâng. Và tô tam cả nạp bạc phải chàng.
ấy nửa bắt toa mót tiết lục sâu bờ đi trong đêm chỉ nẹt ri cả ấy sệt mà nước ông cả dạo chỉ chuyện nắng có bắt toa tam cả nạp bạn phải chàng ấy dương khơi như rụp hiệp môi nửa bề đài sâu bờ đi bẩn tô rụm lịch nửa rương nắng ở cạn để thầu máu cả nạp bạn phải chàng đó đài đài chỉ nẹt và cả rương đồng bông kế luôn cho mình đang sùng cung gì với đài chỉ nẹt bắt toa vì cả nạp bạn phải chàng nắng quan tro sâu bờ đi nhưng mưa tao là biết đôi tròn đài ri đặt cái này chẳng bà chứng bị giết nâng trở rạc bài này lúc mình đất miền cá xanh để tham nâng viên này chay nơi trở rắc rồi bỏ xù bởi đi nâng dàng mạch đại đó lúc bà nâng hai đời trong trẻ tha lúc xù bởi đi cũng bán bằng pinh phía là cách đại ở đó mà kẹt lê khá thì cao cao là chết chắc tăng ở thời chìa nẹ đi ca bị xe đây dùng bí sật mà nâng nâng cao mà chìa tiếp tôi tự vĩnh có đa tua chìa đầy cú đã chất sân đất rứ có chìa nẹ nòm biết ao cái nạn phạm bạch trắng nâng ông ca sệt núi bạch trắng ở Campuchia. Bả. Hai đường đi những ai đâu mù là hai hai tờ vậy. Ban chia lục sụp đi mình miên sự mặt tập hiệp bằng pinh ca nghe chửi mũi nâng rịa là thập bà. Tí mũi địch trong bàn lớn. Ca dương ai nấc hơi nhà tây tạc ca nẹt đầy môn lục sụp đi cứ lục Yaskai. Bả. Lục Yaskai có thứ ca đặc biệt nâng. À lấy ពេលនឹងរដ្ឋាភិបាលមិនសហការនឹងរដ្ឋាភិបាលប្រកាសអត់សហការមួយលោកយ៉ាស់កៃជំនពេលនឹងហើយដែលយើងមានសិទ្ធិឲ្យផ្លាស់ដូរបុគ្គលបាទពេលនឹងហើយដែលអគ្គលេខាធិការអង្គការជាតិផ្ដោតមកលោកយ៉ាស់កៃតែហេតុម៉េចបានជាដូយ៉ាស់កៃមកសុបឌីហេតុអីបានលោកសុបឌីនៅតែមានចរិតស្រៀងស្រៀងគ្នាតែនឹងដែលយើងនាំគ្នាទៅសិក្សាមើលសមាសភាពមនុស្សនៅក្នុងការយ៉ាឡៃ ឧត្តមស្នងការអង្គការជាតិទួងទុកសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាឡើងវិញអ្នកទាំងអស់នឹងហើយគឺជាអ្នកធ្វើការចិត្តស្និទ្ធយើងមិនថាទំមូលទេតែមានភាកច្រើននៅក្នុងនឹងប្រកាសជាធ្វើការចិត្តស្និទ្ធជាមួយនឹងគណៈបកប្រឆាំងនឹងអិនយូសិទ្ធិមនុស្សប្រឆាំងឬក៏ជាមន្ត្រីរបស់គណៈបកប្រឆាំងតែម្ដងប៉ុន្តែធ្វើការនៅក្នុងការិយាល័យឧត្តមស្នងការនឹង បានជាទោះបីជាដូរមនុស្សយ៉ាស់ស្កាយមកសុបឌីនៅតែការងារអត់ជឿនលឿនដដែលរបស់ពួកគាត់មិនមែនការងារសិទ្ធិមនុស្សនៅកម្ពុជាអត់ជឿនលឿនទេការងាររបស់គាត់ក្នុងអ្នកទួនាទីជាអ្នកនីការពិសេសស្ដីពីសិទ្ធិមនុស្សនៅតែអត់សក្រិតអត់ឆ្លងចាំងការពិតតែនឹងដែលអគ្គលេខាអង្គការសហជាតិត្រូវពិនិត្យតាំងពីសមាសភាពឡើងវិញនៅក្នុងការយល់ឲ្យឧត្តមស្នងការអង្គការសហជាតិទួងទុកសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជា ពីព្រោះអ្នកទាំងអស់ហ្នឹងក៏ជាដើមចមឬក៏ជាទំនាក់ទំនងចិត្តស្និទ្ធតែមួយជ្រុងដែលធ្វើការមិនសុក្រិតចំពោះតថភាពរបស់សង្គមកម្ពុជាអញ្ចឹងយើងទាញហេតុអីបានជាលោកសុបឌីបន្ថោខ្លួនដូចនឹងលោកយ៉ាស់កៃកាមុនដែរបន្ថោខ្លួនមិនធ្វើការ ពិតប្រកបក្នុងមុខងាររបស់ខ្លួនជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលមិនមែនឲ្យទៅសុំកលុំមួយរដ្ឋាភិបាលធ្វើការជាមួយគ្នាដើម្បីលើកស្ទួយសិទ្ធិមនុស្សនៅកម្ពុជាមិនក៏មិនធ្វើការបែរទៅជាប្រកាន់យកនៅអយ្យាបថនិងបូរេវិនឆៃរួចទៅហើយដោយតែពីមុនមុនជាមួយនឹងគណៈបកប្រឆាំងពាក្យថាដូចមុនមុនយើងមើលអ្វីដែលជារបាយការណ៍របស់លោកសុបឌីបច្ចុប្បន្នគឺជារបាយការណ៍ ឆ្នាំទៅឆ្នាំទៅមួយ10ឆ្នាំមុនដូចនេះទាំងអស់ហើយមួយទៀតអានេះខ្ញុំនិយាយអំពីកាលវេលារបាយការណ៍ឆ្នាំនេះដោយតែរបាយការណ៍ឆ្នាំទៅហើយបើនិយាយអំពីខ្លឹមសារទៀតស្វ័យបិទតែគាត់ចេះយកទំនាស់បច្ចុប្បន្នយកមកលើកនិយាយឧទាហរណ៍ដូចជាទំនាស់ដីធ្លីនៅបឹងកក់នៅបរិយាឡាប៉ុន្តែចារិតនៃការ លើកឡើងនៅដដែលបាននៃថាគាត់អត់ទៅសិក្សាអំពីសាវតានៃរឿងដីធ្លីបឹងកក់ឬក៏ដីធ្លីនៅបរិយាឡាហើយថាតើសុខឆន្ទៈរបស់រដ្ឋាភិបាលបានអត់ធ្មត់នឹងរកវិធីដោះស្រាយដ៏ល្អប្រសើរដែលប្រជាពលរដ្ឋពាក់ព័ន្ធនឹងទំនាស់គេសប្បាយចិត្តកម្រិតណាមិនទាន់សប្បាយចិត្តកម្រិតណាយើងថាមិនសប្បាយចិត្ត 100% ទេចុះថានៅសល់សេះសល់ប៉ុណ្ណាប៉ុន្តែបានកាត់បន្ថយរឿងនឹងបានកម្រិតណាគួរតែលោកសុបឌីសិក្សានឹងឲ្យជ្រៅទើបគាត់អាចធ្វើរបាយការណ៍ពាក់ព័ន្ធរឿងទំនាស់ដីធ្លីនឹងទៅឯដល់មកលេខាធិការអង្គការជាតិបានសក្រិត
Bọn đây có ạp tế, có thơ đôi tờ, cái nạp phạm sáng chê ta rương, băng cọ chê ta rương bà rây gà lá, tại à rương sao ra băng cọ, à rương sao ra bà rây gà lá, à rương đây, rõ thà bị mát đọc sai ban cầm đặt na hai, vì mình toàn 30 phía rơi, vì ban cao y sắp phía rơi, rồi có 80 phía rơi, rồi có 75 phía rơi, hay nơi xe xa lại tiết. Cái nạp phạm sáng, mình đây là ai tầm lại này tầm đọc sai thì cứ dơ ai tầm biên rương na mũi luôn ấy, tiên, tới chia phúc người ngất. Đâm bây thư ca cho bà cán đọc thà bị bà, ai lục xúc bà đi đôi khi nè. Tình năng ở đây chúng ta có bằng tiếp bằng thao sở mặt tập hiệp bà cột. Tham bất lục xúc bà đi, mình sở mặt tập hiệp còn ba chương mê nạp bạo trang, còn ba chương mê ân dấu sự mưu bà trang. Mê ân dấu sự mưu bà trang, mình ca sạc xa khang, chấp bạp khang sự mưu bà đi, lục xúc bà đi mình ạ. Vì phần này mình tệ đo tạo bà nối phương ạ. Hay bà mê bạo trang, ả năng hật tợ ọt tờ tiệt. Mùi nó khang kì mê đi. Hai mùi nó khang được khang account thì mình khang xe tự cách thì ok à nó nhưng mình tha tiêm tia ở mi bạ bạch sang rồi ăn ô bạch sang ấy thế còn ta lúc xong bữa đi miên chấm nét phu chiên mê bạch sang được cam chia nên phu chiên mê ăn ô sơn mua bạch sang được cam chia con ta bay từ chia mình dốc sầm mặt tập hiệp vô đằng mặt luôn từ thơ ca nông cây ca sơn nó chui bị chia chết cam chia thế bay từ vẫn tiếp mình thao sầm mặt tập hiệp luôn thẹn mặt trâm tái chia nẹn nòm pịa ពួកប្រឆាំងបាទតំណងដែលខ្ញុំថាបើសិនជាលោកសុបឌីចង់ធ្វើការខាងកិច្ចការប្រឆាំងវិញខ្ញុំថាជាការល្អដែរគួរតែលោកសុបឌីលះបង់ការងារជាអ្នករាយការណ៍ពិសេសរបស់អគ្គលេខាធិការអង្គការយុតិមកធ្វើជាគ្រូបង្ហាត់គណៈបកប្រឆាំងក៏ដូចជាគ្រូបង្ហាត់អង្គការសិទ្ធិមនុស្សប្រឆាំងនៅកម្ពុជាអានឹងក៏ល្អដែរសម្រាប់ជាជាតិខ្មែរពីព្រោះអីពីព្រោះលោកសុបិនីចេះជាងមេបពប្រឆាំងមានចំណេះចេះជាងមេ NGO ប្រឆាំងអញ្ចឹងបង្ហាត់ពួកគាត់តើបង្ហាត់រឿងអីគាត់មានជំនាញនីតិរដ្ឋធម្មនុញ្ញបង្ហាត់បានហើយបង្ហាត់មេបពប្រឆាំងឲ្យចេះប្រជាធិបតេយ្យលោកសុបិនីដឹងទេគណៈបពប្រឆាំងនៅកម្ពុជាគ្មានស្គាល់ប្រជាធិបតេយ្យទេគាត់អួតតែខ្លួនឯងថាជាអ្នកប្រជាធិបតេយ្យតែគ្មានការយល់ដឹងពីវិជាតបតៃទេហើយលោកសុបឌីដឹងទេមេគណៈបកប្រឆាំងនិងអ្នកនយោបាយប្រឆាំងមានវប្បធម៌នយោបាយជាតបតៃក្នុងខ្លួនទេលោកសុបឌីអត់ដឹងទេតិចទៅច្រឡំថាគណៈបកប្រឆាំងនៅកម្ពុជានឹងមានចរិតប្រជាតបតៃអីដូចនៅគណៈបកប្រឆាំងនៅបណ្ដាប្រទេសជឿនគឺគ្មានទេសរោតំណងខ្ញុំប្រាប់ថាអញ្ចឹងគួរតែបង្ហាត់បាទតើលោកសុវឌីដឹងទេគណៈបកប្រឆាំងមេដឹកនាំគណៈបកប្រឆាំងគ្មានសមត្ថភាពធ្វើកម្មវិធីនយោបាយដើម្បីប្រកួតប្រជែងជាមួយកម្មវិធីនយោបាយរបស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាឬក៏កម្មវិធីនយោបាយរបស់រដ្ឋាភិបាលដឹងទេបើលោកសុវឌីសួររកកម្មវិធីនយោបាយជាជាក់លាក់មួយពីគណៈបកប្រឆាំងគណៈបកមួយណាក៏បានដែរអត់មានទេលោកសុវឌីប្រកាសជានឹងផ្ងើក្រោយភ្ញាក់មកមនឹកស្មានគណៈបកប្រឆាំងដែលខ្លួនបានបន្ថោកឲ្យតម្លៃគណៈបកប្រឆាំងបែរទៅជាថោកអញ្ចឹងសោះហ្នឹងបាទហ្នឹងហើយបើទៅសួរកម្មវិធី project របស់អង្គការសិទ្ធិមនុស្សប្រឆាំងសួរថាហើយអាចធ្វើតេស្តទៅអស់លោកដែលជាប្រធានឬក៏លោកប្រុសលោកស្រីជាប្រធានអង្គការសិទ្ធិមនុស្សប្រឆាំងសួរសិទ្ធិមនុស្សមានន័យអីគឺគេយ៉ាងច្រើនគេកាន់សភៅសេចក្តីប្រកាសសកលស្ដីពីសិទ្ធិមនុស្សយកមកអានឲ្យលោកសុបឌីស្ដាប់ហើយដោយតែគេធ្លាប់អានជូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរស្ដាប់អញ្ចឹងតែពួកគេអត់យល់អំពីថាតើសេចក្តីប្រកាសជាសកលស្ដីពីសិទ្ធិមនុស្សហ្នឹងវាមានគេហៅថាធរមានវាមានbinding ឬក៏ធរមានឬក៏ពាក់ព័ន្ធយ៉ាងម៉េចជាមួយប្រទេសនានាដែលជាសមាជិកបាទហើយដើម្បីអនុវត្តជាក់ស្ដែងនៅសេចក្តីប្រកាសសកលស្ដីពីសិទ្ធិមនុស្សតើប្រទេសនីមួយៗត្រូវឈរលើស្វ័យភាពនៃការសម្រេចហើយឆ្លងចាំងនៅការពិតជាក់ស្ដែងធ្វើយ៉ាងណាគឺអស់លោក NGO ប្រឆាំងអត់ដឹងទេបាទគួរតែលោកសុបឌីបញ្យល់ព្រោះគាត់នៅអង្គការជាតិស្រាប់បាទអរគុណលោកបណ្ឌិតបាទដែលធ្វើការបំភ្លឺជុំវិញបញ្ហានេះហើយខ្ញុំចង់ទាញអារម្មណ៍ជនរួមជាតិក៏ដូចជាបងប្អូនដែលកំពុងតែទស្សនាក្នុងគណៈនេះបន្តិចដែលលោកបណ្ឌិតមានប្រសាសន៍ប្រៀបធៀបពីរឿងអវ័យដែលសុបឌីកំពុងតែដុតដៃដុតជើងជ្រុំជ្រែងដាក់ជីទៅឲ្យគណៈបកប្រឆាំងហើយការជ្រុំជ្រែងនិងដាក់ជីទៅឲ្យគណៈបកប្រឆាំងនេះ
tì bẩm phật su bồ đi cùng bông tè thẹn đầm lại hay mua là hai đài lùm đất miền tây sa tha su bồ đi cùng bông tè thẹn đầm lại rồi bọc luôn nó cứ trăng tha khán áp bạ bạch chàng nô cam bồ chiên ấy cứ ọt đầm lại từ tại chiều mà nú rồi cứ ọt đầm lại nơi con ông cha nơi vô bãi rồi bọc bộ quả thai phiếp ọt đầm lại rồi bọc khán áp bạ bạch chàng nô cam bồ chiên mua là hết đời xa tại trời đất phút phố nhu nhung cho rùi hụt hết bẩm phất bẩm phây bởi chìa bỏ rõn rùm chìa bùi nâng cách cá đại bằng hai nửa phiếp bia lia và xe rồi bỏ cả nạp bạc bạc chàng này anh chạy sẽ đánh cả nạp bạc bạc chàng bỏ tu chìa khom prang uôn thả khuôn chìa nạp bạc chìa thập bạc tái khuôn chìa nạp cổ rụp sử thị mà nụ rư cổ khuôn chìa mà nụ đại sài hà chết lưu kì lưu anh chi về rạ chôn chìa đa ông lạ nâng lạ nhưng khi ta tìm một phát cái nạp bạc phải trắng trâu nâu tái chứ cái nạp bạc để tranh cho nó đại bà nhưng khi ta chất một phần làm hay đại cái nạp bạc phải trắng tranh cho nó dạng áp du đại nhưng hai ta tranh cho nó để áp du này cứ trăng thà quạt tranh đời cái miếng cật du tại mà đón tranh đòi phải chia bỏ rớt mưa khơi nâu trở rắc là ngôn khảo nâng phiếp đi lìa và sẽ bỏ cót chứng phải chia bỏ rớt cót mình bỏ cho nó đòi tí hay à pop ấy suy già và suy bồ đề, bờ sân ta chỉ ai sân tha nâng kê chung một bọc quát khởi tha, bị ruha, cứ chia mà nút để cua ao cờ rụp, có vận tải được pin để quát từ lược tuôi cái nạn bạc phải trắng, đây cũng phong thể thư à na thập vận tải được cam bù chia, đây bù chia bù rạt không ai toát cháo chieng mà phơi cho làm mà hỏi nút, rồi do mà đầu liêng, cầu mê liệp bịch liệp mi, vì mình ai từ ruồi tê chân suy bồ đề. Ai nâng thói đồng lại luôn nâng bình lý tài mà đoán. Ây lâu ní trong sông chun nâng sùm nua lục một đất mối tiết tẹt tôn tên nâng cân nạp bạc bạc chăng tài mà đoán. Đại dự khơi nhai tha su gia su bổ đi ní cứ chung chênh lược tui vô cân nạp bạc bạc chăng nâng tu nâng lược bà. Đại dựng mưu tám rụp hiệp nâng cứ hạ bệnh đôi chì cân nạp bạc bạc chăng nâng biên tầm lấy nà. Ní bờ tám su bổ đi lược tu nâng lược bà nâng ảnh. Trong trong ai lục một đất chui bạc chạm đời ban tự tu ca ốc và thom trung trên ca pia đời lục suy ra suy bởi đi nè thà ta cái nạp bạc phải chăng ai đừng bỏ chấm hiền tới bốc được không say viên phải chia thập bàn tay để ca bạc quân phải chơi nâng bàn thế lùng đất mà bà đó nè lúc suy bởi đi thì khi mà phải chạy hái bà sân chỉ còn trong chui trung trên rồi còn lúc tôi sự mặt tập hiệp phương dụ bài rồi bỏ mê đặng nông nạp bạc phải chăng cua tay lia lên tầm này đồng miên kê thị du để tăng tăng đòi đồng một kẹt lý khá thị cao ngàn chết ở quạt thời chia nghẹt lý khá phí xe dạ bọn sự nụ nạc cảm chia nữa và cú lia lên tuần tì nâng vinh từ thứ tuần tì xe nhá tuần tì xe nhá mến chìa cọ này thời chia tuần tì bằng hát bằng riêng cái nạc bạc bạc chăng bạc xa chiêng bạc xa chiêng quạt bạc ai dần than chia nghẹt lý khá phí xe ai à kẻ lê kha thì cá tá đâu mà thư cá thư cá chia nhẹ nòm biết ơi nạp bạc bạch hàng khinh ai sân than đó là ó tại thư ban thầm tại cầm rạch chỉ nhẹ nòm biết ơi nạp bạc bạch hàng đối với cua tại đọc cả ai đừng tránh hai cùng thư chỉ nhẹ nòm biết tiệt phù từ thư nhẹ nòm biết tại ấy còn miên cầm rạch vô đăng phu xuyên cái nạp bạc bạch hàng để tiệt thư chỉ kêu bằng riêng bà kêu bằng riêng bị chia tập tay để dụ bài lặng lặng đầm bay chui sừng kêu khi nạp bạc bạch chăng để cam bị chia hai nhóm chưa tha bị chia phật bạc cốt thì xa tơ đai bị bùa dương trong ban khi nạp bạc bạch chăng đại miên trả rắc thay thano đối khi nạp bạc bạch chăng lấy vật tế là tây tiết hai trong còn chưa tha rót tha bị ba còn xa tơ đai sập thằng ngày ní nè khi nạp bạc bạch chăng để cam chia rồng khan cả bị vót nữa nè rồng khan đầm ná cả bị chia tập tay nè thưa bị chia phật trả lộc bảo ấy đời xa luôn ai nó tăng luôn chỉ nạp chia tập tay tại khâm miên cam thì nhiều bài khâm miên trả rắc nhiều bài bị chia tập tay mình tích kết tập bị đau nhu nhung lúc sau đi ai đăng à còn ta chạy mơ ế giá bọt nhu bài chết này dùng chôn khu hai rập bò cái nạp bạp chăng nơi cảm chết đăng à ta lúc sau đi ai xâm lăng mơ bật tê bọc quạt bà sân chia nôm khá nê chọc bốc chọc bọc đôi cái nạp bạp chăng nơi cảm chết bật tê bọc lô cả chú bà nhá bà sân chia cho lơ nhu bài chết này dùng chôn khu hai bất tế bao lâu có bao nhiêu này bà sân chỉ nhận dụng bài nơi bất tế bao lâu trong giấy này còn ai thực cao bị phía đấy lúc máu bị bất tế nữa
លោកអាចទៅសិក្សាបើសិនជាអ្នកនយោបាយនៅប្រទេសរបស់លោកប្រកាន់អីយ៉ាបត់ជាតិនិយមជ្រុលហួហេតុប្រជាជាតិរបស់លោកក៏អត់បានសេចក្តីសុខដែរហើយក្នុងទស្សនវិជ្ជារបស់លោកបំពេញការងារនៅឯឆាកអន្តរជាតិនៅអង្គការជាតិលោកប្រកាសជាលើគ្រប់ច្រករហកគ្មាននរណាគេគ្រប់គ្រងនយោបាយជាតិនិយមជ្រុលហួហេតុតទៅទៀតទេ ប៉ុន្តែលោកសុបិឌីមានដឹងទេគណៈបព្វឆាំងនៅកម្ពុជាកំពុងតែយកនយោបាយជាតិនិយមជ្រុលហួហេតុញុះប្រជាជាតិខ្មែរឲ្យស្អប់វៀតណាមញុះប្រជាជាតិខ្មែរឲ្យស្អប់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាដោយចោទប្រកាន់ថារដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាជារដ្ឋាភិបាលអាយ៉ងអីណាបើគេនោះតើភាសាទាំងអស់ហ្នឹងលោកសុបិឌីបានពាក្យហ្នឹងឬទេតើគណៈបព្វឆាំង ហើយនឹងមន្ត្រីនៅក្នុងការឡាយស្នងការឧត្តមស្នងការអង្គការជាតិនៅកម្ពុជានេះវាបានរៀបការជូនលោកសុបិឌីឲ្យដឹងទេអំពីចរិតនយោបាយជាតិនិយមជ្រុលហួហេតុរបស់គណៈបព្វឆាំងនៅកម្ពុជាតែលោកសុបិឌីដឹងទេហើយបាត់ដឹងលោកសុបិឌីគួរតែបង្ហាញអស់លោកគណៈបព្វឆាំងនោះឲ្យចេះធ្វើនយោបាយថ្លៃថ្នូរមានវប្បធម៌នយោបាយជាតិទៅតាមសេរីពិតប្រកបឲ្យមានសមត្ថភាពក្នុងការតាក់តែងកម្មវិធីនយោបាយទៅលើវិស័យនយោបាយនីមួយៗ ហើយលោកសុបិឌីនឹងអាចដឹងទៀតថាតើគណៈបព្វឆាំងមានរចនាសម្ព័ន្ធនយោបាយរបស់ខ្លួននេះគឺអត់ទេលោកសុបិឌីត្រូវដឹងពួកគាត់គ្មានក្រមការងារវិស័យនយោបាយឧស្សាហកម្មគ្មានក្រមការងារវិស័យនយោបាយហិរញ្ញវត្ថុគ្មានក្រមការងារវិស័យនយោបាយកសិកម្មវិស័យនយោបាយការពារជាតិអត់ទាំងអស់គណៈបកមួយទាំងមូលអត់មានបង្កើតនៅក្រមការងារលើវិស័យនយោបាយមួយៗផងហ្នឹង តើឲ្យពួកគាត់មានសមត្ថភាពទៅប្រកួតប្រជែងនយោបាយជាមួយនឹងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលយ៉ាងម៉េចតំណឹងដែរលោកសុបិឌីគួរបង្ហាញខ្ញុំជឿថាបើលោកសុបិឌីបំពេញតួនាទីជាគ្រូបង្រៀនវិជាតបតៃនិងរបៀបរបស់ធ្វើការនយោបាយឲ្យគណៈបកប្រឆាំងថាក៏ជាការជួយដល់ប្រជាជាតិខ្មែរដែរបាទជួយយ៉ាងអីជួយនៅពេលដែលគណៈបកប្រឆាំងចេះធ្វើការងារនយោបាយចេះយល់អំពីវិជាតបតៃ ពជាពលរដ្ឋនឹងរស់ស៊ីរស់នៅដោយរលូនប្រកបដោយភាពសុខសង្សានដោយសារតែរដ្ឋាភិបាលក៏មានសមត្ថភាពមោះមុតក្នុងការអភិវឌ្ឍប្រទេសគណៈបកប្រឆាំងក៏ចូលរួមតិចតៀនដើម្បីស្ថាបនាបាទឥឡូវនេះក៏សូមពេលវេលាសម្រាប់បន្តិចសិន បាទបន្ទាប់ពីបានសម្រាប់អបាញ់មិញនេះខ្ញុំបាទក៏នឹងផ្ដល់សម្រួលជាបន្តជូនលោកមនិតចំផៅរុនបាទសូមអរគុណលោកមនិតដែលបានធ្វើការបញ្យលនឹងបំភ្លឺជុំវិញបញ្ហានេះអញ្ចឹងរឿងរ៉ាវដែលតាក់ទងទៅនឹងលោកសុបិឌីដែលកំពុងតែមានភាពស្អិតរមួតជាមួយនឹងគណៈបកប្រឆាំងដែលជាបណ្ឌនយោបាយមួយដែលប្រជាពលរដ្ឋតែងតែដាក់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរតែងតែដាក់ទណ្ឌកម្មទៅលើគណៈបកប្រឆាំងនឹង ជឿជាក់ថាបងប្អូនរួមជាតិប្រកាសជាស្គាល់ច្បាស់នៅចរិតរបស់គណៈបកប្រឆាំងក៏ដូចជាចរិតរបស់លោកសូយ៉ាសុបូឌីនេះឯងអញ្ចឹងនេះគឺជារឿងមួយដែលកម្មវិធីរបស់យើងមិនមែនជាការឆ្លើយឆ្លងឬក៏តបតទៅនឹងលោកសុបូឌីឬក៏គណៈបកប្រឆាំងនោះទេអ្វីដែលសំខាន់គឺក្នុងនាមយើងជាប្រជាពលរដ្ឋដែលជាម្ចាស់ប្រទេសជាតិនេះត្រូវតែស្គាល់អំពីចរិត អ្នកដែលមានចេតនាក្នុងការញុះញង់បំបែកបំបាក់ជាតិនេះឯងអញ្ចឹងខ្ញុំជឿជាក់ថាបងប្អូននៅបានជ្រាបឥឡូវនេះខ្ញុំងាកមកចូលចរិតរបស់គណៈបកប្រឆាំងនៅកម្ពុជាវិញម្ដងលោកបណ្ឌិតជ្រាបហើយថាគណៈបកប្រឆាំងនៅកម្ពុជានេះដែលគេរស់បានមកទល់ពេលនេះគេថារស់ទាំងត្រដរណាបាទមកទល់ពេលនេះគឺដោយសារតែនយោបាយនៃការភូតកុហកប្រជាពលរដ្ឋ រហូតទៅដល់បននយោបាយខ្លះណាសន្យារហូតទៅដល់ដាក់ថ្មិញមាសសន្យារហូតទៅដល់រោបដីឲ្យស្រីមេម៉ាយសន្យារហូតទៅដល់បដោះសក់ឲ្យអ្នកក្បាលទៅពេកនេះគឺជានយោបាយមួយដែលយើងហៅថាជាកម្រិតបៃលុកបៃលោដែលបននយោបាយទុច្ចរិតប្រឆាំងងងុតងប់ងល់នេះតែងតែប្រើប្រាស់មធ្យោបាយនេះដើម្បីបោក បងប្អូនដែលគាត់ខ្វះការពិចារណាឥឡូវនេះការសន្យាក្នុងក្រមរក្សាគុំសង្កាត់នេះគេថាឲ្យឡានឲ្យកុំព្យូទ័រសាលាមតីរួមជាមួយនឹងមជ្ឈមណ្ឌលកសិកម្មអីជាដើមឡាននឹងឡាន
Ấy lâu ní khi chong oi lục bình đất chui bởi chạy mớ khi lưu sô thà đôi chìa miên bắt đo nở xóm thế rạ môi chùm nôn khá hai. Nó tự đo khung sẵn cạt nâng miên đôi chìa computer nâng đôi chìa bàn bà màn khung và đôi chìa bàn phi tự bày khung thế. Bàn bày nọc khô vây. Bà bàn bà bày computer bàn bày nọc khung mà. Nâng khang cầm sạc hà. Bàn đầy khoa mà sân phương rồi gồm mấy. Nâng khoa xây xây tiết. Nâng khoa xây xây tiết bàn là công mà đón ai máu. Đó vì mình ngại thì thôi vô LCD phải giặt chấn và lâu thả ối cả ối cho ấy lâu đi khiêm trong ối lục bình đất chui bị chạm mới thả tác được rộp biếp này ca đo chun nở ốp bà co chỉ rột dôn cái đây chỉ xong phải đạc cái đây từ cánh giả là khung nâng đàm bây chỉ lẹ cái nắp lâu ca sọp cho bạp nó thả tá bó này vô bay bà chàng nâng kì cua bẩm pinh lẹ khám nhàng mạch đá tất lục đất là bà đó nè nạn nhiều bài kì chỉ vì xét được cam bị chia nè kì kì trên thưa nhiều bài son là già bà nhưng còn mình chúng tôi ở đây son già có son già thì cho lấy được bách nát không dừng cát dừng dây ở ban là bây giờ vừa rồi bàn giới cứ cập sực há ban tầm bây đọc khùng bị khùng hay cầm sực há có ban út tha bà cái nạn bạc luôn xin nhà cháu nâng khung ná vì mình xoắn giá chở nà lấy nhầm dây thà nâng miên computer nâng printer bà lan xong mặt tây nà tam phúm mà mình tam phúm mê thơ băn nà lấy khung miên vị trí than xe chiêu cả dịch cao nâng khung à lấy chốn nà xe rương thôn thô nà tại dương cùng á kết ứa nâng dương dây thà lấy chạy xa đáy mà đọc bên ý khơi anh kì bằng hai anh thà kì miên computer nâng printer chùm nuôn tóc bầm bầy cái ao từ mì khum rồi bỏ cái đập bầy giờ được tăng mưa à lấy dân tha ok dân ai gặp tiếp thả ba này à lấy chỗ đó bằng hà thả tá ao ấy từ lư bột cốt đại chi mình nư rồi bỏ cái nắp bạc luôn để cho học chi mì khum rứa có ao ấy từ chi trop sầm bắt rồi bỏ mình ti khum bà chế nên nó ngay số ba à lấy dân giờ tia ho công chức tờ bà computer nâng aoi từ bục côn mê khum ban sẽ cái đây thá vía mình men chỉ cam một sức tập bọc một tí khum tí bà cứ con ta aoi từ lục mê khum hay lục mê khum vô tự đặt nâng tê rư gọt đặt nâng ná là bấy thư ca bọc khoa tài hưởng thư ca ấy dùng đắng nghe nâng aoi dừng ọt trùm to tí nãy aoi từ lục mê khum bà hỡi xong ai cầm sực khá công thì dây thá ai tư mình tì khung là khó khăn nè. Bờ sân chia cầm sực khá miên dân ăn chất ai chia ẩm náu tư mình tì khung. Bên nút computer nâng printer trời cho bình chí xa rồi bơ phôn rồi bỏ mình tì khung nô. Bà. Trong thá nhạc práo mê khung práo có dân mình chúng tôi hả đây. Bạn ta chia cầm sực khi nông mình chi xa rồi bơ phôn rồi bỏ mình tì khùng. Bà. Tại đầm bây chia sạc đầy thay thân nấu mình tì khùng có tự đặt bật phá tha ông nói rồi bỏ cái nạp bạc cầm sạc hà chẳng tờ. Bà. À nâng dương ớt chúng tôi thế. Bố nơi cầm chi mình chớn nè, mình ông nói mà sắp rõ chân, nê sắp rõ chân nó chớn nè. Bân tái kì đặt nơi khi nông mình chi xa rồi bơ phôn nơi ông hợp hiệp ở kia hai. Lên lên chưa cam một sức tập bằng một cha hầm nói vậy cứ chưa cam một sức tập bằng nhẹ thật tuôn một cha hầm nói còn khai tâm tài chia sập rớt sự chôn nhưng chăng à cam sự khai thời bây giờ chúng ta cùng phải làm bây giờ rồi thật ta computer chưa computer tập bằng cái nắp bạc cốt ao từ lục mì khống rứ coi chưa computer đại cốt đo chiều nói chun từ mình tì khủng đôi khi nghe đang đừng lan đôi khi nữa đây là say tiết nâng áp toàn giấy bì rương xong tay xả xong ấy vẫn hay xanh là da nâng thư ai tập ban là rương công chủ tơ mà sần phương ấy say tiết đôi chi lan à lấy tì mối bánh hà cho lao to bởi bàn cục chùm nguồn tì bì thờ bởi chiếc âm bì căm mà sật ở chỗ bà ta chia rồi bọt mình tì không rồi coi chia rồi bọt nữa nà bà sân mình men chiếc bọt mình tì không cầm giật khá mình cua pra bịa tha cót ai tư mình tì khôm ấy. Cót ai tư mình tì bạc khôm mà bỏ cót bàn. Bà. Đầm bây ai mình tì bạc khôm cót
vô lan đầm bay sụp cuộn toàn chui vị chiêu phật cây co sẽ có than nâng tái vị chiêu robot mình ti bạc không có thế mình mến chiêu robot mình ti không chẳng mua robot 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 vị chiêu robot từng mua thế tận nâng đại cam dịch hà tới thưa nhiều bài ở chỗ bắt luôn nơi lưu bài nhà nâng à riêng nẹn nhiều bài bao prang này cứ bù cái này chắc bao phong chiêu robot thời mười chỗ bài ấy lời ní chập tăng pi châu thưa ca mau à lời đại mi không từ tua tầm này nhá rồi lấy cầm giật ha đừng ăn luôn bữa sáng nó người ta khéo vật tê từ thứ bốn ca tới hồ lôi rồi nó dừng đập phụ cọt nó người ta từ hồ lôi làm bấy máu bầm pin nhà ca sầm già dừng con thô tới giờ lôi bị khéo mà châu sụp không ai vì mình là cọt tê vẫn đang xông ở bịch chợ ở chỗ má nè ai giờ lôi tinh xong bịch chợ này ca sầm già bà ai nè ai nó ban bộ phận na bịch chợ ở chỗ má hái công thang thầm là công chuyện tơ thầm là mình sinh phượng thời ca phải làm cho nắm, dương có áp chúng tôi hết đây. Vừa này anh áp miếng sản phẩm của mồ lôi phim mà bình cách sản giá phim. Bạn ta nhận thấy miếng sổ phẹt viên chay bên này. Rốt tha bị ba, nó cả nạp bạc chơi chân cam bị chia, rắp rơm, ca nghe rốt tha bị ba, khăn ông bật tích mùi tầng mùi. Kê co sang mùi chân nắm, tầng mùi chân nắm, miên cạ vì vót chia chùm hiên, rồi hốt kê mình tầng út tha chia chùm hiên, dạ thế kì tầm lẽ luôn mà thầm ta chùm hiên kính cụ phong ta ở lục sấy lục phố bọc nạp bạm trắng sẽ ta sẽ tầm viên và hai rừng cho hiên kính cụ chùm hiên kính cụ men bọn tay xâm rạp và tê tu tớ hay lơ cục vì sai tiên men ta vì sai công dư tơ mấy đọc hướng đi nè ai phẩm bay đọc hướng lan phẩm bay đọc hướng này ai thật ca phải làm chân em mà cho kê khúc khổng và tê tu tăng và tê lơ cục vì sai mình bị sai là mẹ là mọi người thế kê ạ phải vót chê chùm hiên kê ọt ua tha chùm hiên dạ chùm hiên mà nữa thế tùm lẹ luôn mà thầm chùm hiên mình cua mình hiên tha chùm hiên cai phá mấy con này mình tự tu qua cái phần đường nào ở con lùn đặt bà lâu nghĩa từ lừa computer rồi bọc cầm sục hà nâng tinh bà dương khơi tha ca pra computer ní vì trâu ca nẹ chùm điến hay bờ mình nẹ sặc sà mấy cái trâu ca liền sột giang hỏi nát có mạch nắm rồi có pram bộ mùi khai này chúng lúc mình đã vô khơi tha vi chia bờ giáo sầm ráp về chia bờ rót nơi khôn không thế bờ lục mề không nắng cứ tha quạt mình từng che prà phong hay được bóng ôn dương chỉ để bay mệt tha dương mẹ nghe mẹ sọc mẹ sải chấm cài thế cứ sát na mẹ đều che prà computer nắng sầm ráp mình đuổi chấm đà nắng chúc bờ miên để computer hay vô mà đã tăng thật ta à nâng về ai chỉ phải giao từ đó về chia bờ rạn nơi không khôn bàn thế hay cầm số khá miền bán kết thế bà nhà nằng lụng đất bà. Mà bà riêng pi thôn thiên mình nữ, tại mấy nhà mình chạy ở chỗ bà sân chỉ công chỉ tới đặt nơi không chi xa với phần mà không. Bà. À nâng chậm nạp ca này ca para công chỉ tới về thật nơi không cô đáy nâng ca sầm rạch nâng ca chặt trái nhà bọc không. Bà. Đại nơi không nút miền mì khống chúng tục tí mùi tí bí nâng xa mạch chất trong bậc xa không ở tây tiệt. Bà. Chẳng kê nâng xa mạch chặt cá tam vị thi ná, tờ tam lạc hành đề cạn ná, đại miền trái nâng không khủng. Bà. Nâng ai tờ vị chô chia cam sớt ở bó, mình tí khủng. Khủng. Bà. Ta bà ọt chô nâng không cam sớt bằng tí khủng thế, nâng cứ chia chùm nát cá bó ai cái chôn này anh chờ. Lớn dưng lướt cả lần này. Bà sân chia thất nâng không nông bình chi xa vừa quan bỏ mình tì không đối với công việc tờ chỉ bỏ không máy mà chẳng ca chơi rơi giờ nẹ miên sự mặt tập hiệp rồi gọi chỉ lệ kha từ xây công việc tờ dương miên cọc khăn cho bắp cho bà hai cứ miên miên không nâng cứ chỉ lệ kha không nâng ai bịa từ miên nâng bịa bồ ran dương máu dương phở là hột mà chẳng miên không nâng ao bộ quạt từ mưa cho bắp cọc cọng rồi tập ba không được cắt hơi nhá miên không nâng cứ chi môn trai, a chân trai, rốt bá, đã chữ rư bí cử xung mạp tấy, bần tái đầm bấy bầm bình ca nghĩa, ai khủng. Bà. Chân công chủ tơ nâng cứ trai tạ, bà sân chìa xung miên kì miên hai, à hồ nạp xe nhật cho. Bà. Bà nâng tha bà sân chìa không miên công chủ tơ mua xung miên hai, tại bà ọt tế, thở ở xung miên này. Bần tái, bà nè ai tự dốt nạp xe nhớ, dô mà thưa ca. À, nâng khao hai. Bà. Rứ có cả này tí bì bà chìa công chủ tơ nâng ạ. Ấp đại xong mình chi không thế. Cứ chia rừng ai cái chốn. Nâng này ai hứa ná thơ tất.
tí tí giờ lôi không tới tranh lôi thay mình đứng mình nhẹ xây công gì tới ai lục mày không khó nè và tha chăng giờ lôi thay với ca không ai phải khai tới nhẹ xây công gì tới thời ăn qua tam chấm nát ca để miền trái nên không sụp bập và ba cùng cả ba sông ở quần lục đất bà đại bàn chấm nai về cái lía bẩm phư nâng bẩn dồi chun chuẩn rùm chiết tam để nhẹ để tìm về phía tận ca sụp cung ai lần này đòi xa về cái lía bàn chiên mà đòi tìm mình chọn thà ấy chăng thêm ba chưa chạm thà លោកស្រីនាងកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិដែលតាមដានទស្សនានីតិវិភាកព្រឹត្តិការណ៍សង្គមឬក៏តាមដានស្ដាប់នីតិវិភាកព្រឹត្តិការណ៍សង្គមនេះប្រកាសជាបានជ្រួតជ្រាបយល់នៅចរិតខលខូចមួយចំនួនរបស់អង្គការសង្គមស៊ីវិលប្រឆាំងគណៈបកប្រឆាំងនៅកម្ពុជារួមជាមួយនឹងជនបរទេសដែលមាននិន្នាការប្រឆាំងនិងគាំទ្រគណៈបកប្រឆាំងនឹងគឺថាបងប្អូនប្រជាបានជ្រាបបានដឹង អ្នកបន្តពីបងប្អូនបានជ្រាបបានដឹងអញ្ចឹងបន្តពីបងប្អូនបានជ្រាបបានដឹងហើយនោះខ្ញុំបាទជឿជាក់ថាបងប្អូនក៏នឹងតាមដានផងដែរជាមួយនឹងសកម្មភាពក៏ដូចជាទង្វើរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលផងដែរដើម្បីធ្វើការប្រៀបធៀបទៅនឹងអ្វីដែលជាមេជៀនគណៈបកប្រឆាំងដែលបានអះអាងទៅនឹងតតិភាពជាក់ស្ដែងនៃការមាននៅក្នុងសង្គមជាតិរបស់យើង ខ្ញុំមិនមានអីទេខ្ញុំគ្រាន់តែចង់ជម្រាបជូនជូនរួមជាតិក៏ដូចជាបងប្អូនដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់និងទស្សនាថែមទៀតថាប្រសិនបើរាជរដ្ឋាភិបាលរបស់យើងដែលមានសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីដែលជួនហ៊ុនសែនដែលលោកបានបំពេញបេសកកម្មក្នុងការបម្រើជាតិក្នុងការស្ដារប្រជានិយមកម្ពុជាឲ្យបានចម្រុងចម្រើនឡើងវិញនេះប្រសិនបើរាជរដ្ឋាភិបាលរបស់យើងមានចរិតខ្ជិលច្រអូស របៀបដោយគណៈបកប្រឆាំងនៅកម្ពុជានេះប្រទេសយើងមិនអាចបោះជំហានមកដល់កម្រិតនេះរហូតទៅដល់ចូលក្នុងតំបន់អាស៊ានហើយរហូតទៅដល់មានកិច្ចការនុភាពជុំវិញពិភពលោកដែលតាក់ទងទៅនឹងការអភិវឌ្ឍឬក៏តាក់ទងទៅនឹងបញ្ហានៃការរីកចម្រើនខាងសេដ្ឋកិច្ចនោះទេអញ្ចឹងនេះគឺជារឿងមួយដែលក្នុងនាមយើងជាពលរដ្ឋខ្មែរត្រូវតែឲ្យតម្លៃត្រូវតែមានមោទនភាព ហើយក៏ត្រូវតែដាក់ទណ្ឌកម្មទៅដល់ជនទាំងឡាយទាំងពួងណាដែលមានចេតនាអាក្រក់ចំពោះជាតិចំពោះសង្គមរបស់យើងផងដែរការលើកទឹកចិត្តនិងការផ្តល់កម្លាំងចិត្តគឺជារឿងសំខាន់ហើយរាជរដ្ឋាភិបាលរបស់យើងដែលខិតខំប្រឹងប្រែងបំពេញតួនាទីនិងភារកិច្ចទៅតាមអ្វីដែលប្រជាពលរដ្ឋបានដាក់ដែលប្រជាពលរដ្ឋបានផ្តល់ជូននេះគឺមិនមែនធ្វើដើម្បីបំពេញចិត្តពួកប្រឆាំងនោះទេ អ្វីដែលរាជរដ្ឋាភិបាលរបស់យើងបានធ្វើនឹងកំពុងធ្វើដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងបំណងប្រាថ្នានិងសេចក្តីទុកចិត្តរបស់ប្រជាពលរដ្ឋអញ្ចឹងនេះសូមឲ្យបងប្អូនយើងជ្រាបហើយពិចារណាត្រង់ចំណុចនេះផងដែរឥឡូវនេះដោយសារពេលវេលាដល់ទីបញ្ចប់ខ្ញុំបាទសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះសម្ដេចលោកជំទាវអាដាមលោកជំទាវលោកលោកស្រីនៃកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេស ដែលបានតាមដានទស្សនានិងតាមដានស្ដាប់នាទីយើងពីដើមរហូតដល់ចប់បាទសូមសេរីសួស្តីជ័យមង្គលកើតមានដល់បងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាសម្រាប់ពេលនេះខ្ញុំបាទរួមជាមួយនឹងសហការីរបស់យើងសូមអរគុណសូមជម្រាបលា